Kardom, ne men ke Sang-et Teronpi. Ne pi apotsi pini video cheselamdun ma pulo tangte, ne pini party hui pensi ne labangso video chesemar. Ne arni ke-ong-ong ako along sitame ne mei meeting along lam keningjedun mate lam kethandun lason kali. Non sitame ne video sitame ne party along sitame ne live sitame vangve lapen video sitame ne cheselamle pen nang ne party along pen ke. Sitame pini arni ke ne video pensi, ne party alam pensi ne video vanlo. Pini kopi apotsi ne labangso video selam ma pu tangte ne ning oipik ning dukpik. Pini kopi apot ma pulo tangte pini Sar Rajan ahem lapusonsi damlo de, Sarsing Abe atum latum bangphli bangpho, latum gang pensi latum damlo. Latum dam pensi Sar Rajan aphan latum therhap damlo. Nangpathilotji pusi alang ningjelo. Alang kaningje nangji a-otlo ma la? La inut leader pu kachekrong nangji a-otlo ma? Inut Christian pu kachepu nangji a-otlo ma la? Lason alam kaningje ke. Komane aphan nangthupetji, komane aphan nangthupongji, komane aphan nangpathilotji pu kaningje nangji a-otlo ma nangli lason alam kaningje? Nangli kaningje nangji a-otlo ma la? Mo ilitum asar mo pine pina pote nangli si risk en nangji lake. Ilitum pen nangpuji pu abangke. Athe kechepathilotji alam kejoi ke kali. Nangli munthi pame le lam ningjeji ta ningje pame tu. Party along klem pame ta klem pame noi. Sar Rajan APHLC along dobom ahut ta nanglitum Sar Rajan aphan against si klembom. Non expel det an sitame nanglitum against anta angko. Sar against vangbom lang. Non pathilotji pu angdeng anta nanglitum nangle lang. Lason henlo ma nanglitum party keklemji a-ot ke? Athe nanglitum party along dobom pulo tangte labangso party ke hai a-party kali. Athe non masi chechardetlo ke ante. Kehai a-party pulote lapuson chiplung rere dei le. Komane aphan expel det, komane BJP dunjui ta padun nang, Bongo Sena, komane Congress dunjui ta padun nang, Bongo Sena pu nanglitum kaningje nangji a-ot kalidetlo ke ante lake. Nangtum kehai kangtungte aphansi kam klemlo ke ante. Kehai aphan kam klem pulote nangtum ante rat atum aphan kepangri nangji ke ante. Heme jangre tekok tiki atum aphan ta kachinghon pon nangji atumlo ke ante. Kopi apotlo ante pini non, pini arni Sar Rajan aphan expel det anta, alangli hem namsi nangpathilotji pu an kedom dam nangji ke ante. Lamlo ma lake? Nangli batai pharo batai suri munthi det noi. Lale lapuson alam ningje ta ningje noi. Nangli inut leader kachekrongset lapuson.